Orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi yie liuz yiem ช่อง Iu-Mienh, yie dorh mienh muoz-doic daaih mangc yie wetv ndoih-mbienv, ndoih-mbienv siqv. Yie maa gorngv jiex hnyangx naaic nyanc ndoih butv zoih nor, yie daaih wetv dorh mingh nyanc jiex hnyangx. Nyungc ndoih naaiv jaa-lormx ninh mbuo heuc น้ำเมา buoz nor, wuov heuc มันมือเสือ nor, liuz aengx dih hnyangx mbuo zuoqc น้ำเมา orqc. Gorngv mbuo wetv daaih nyanc nor, ninh aengx gauh yaauc, gauh nongx, gauh butv zoih aqv. Hnyangx mbuo mingh wetv hnyangx. Yie lorz dangh nyei nyorqv mangc gaax. Nyorqv. O, nyorqv dorn, hnangv nor benx wetv laeh. O, nanv zeiz nyorqv niaa, ngiu. Mv baac ga'yaauc deix jangx wuov lorqc, hnyangx mbuo mingh wetv ndoih aqv. Ih zanc naaiv mbuo nyei mienh hlaax 12 hlaax, ndoih-luangh nqaai. Mbuo lorz ndoih-biouv gaeqv daaih liouh jienv, taux dih hnoi 5 hlaax liuz mbuo aengx zuangx siang. Naaiv ndoih-biouv hnangv nor. Mv norm dorngx naaiv yie zuangx i zungh ndau nzaeqv nzengc. Naaiv zeiz-zeiz ga'hlen ndau ninh fong zuangx daaih ninh nzaeqv nzengc. Mbuo wetv mangc gaax, ninh hlo nyei fai mv hlo, mbuo mangc gaax. Mv nyungc ndoih naaiv yie mbuo mv bung mienh heuc ndoih-mbienv, zuangx benx fuqv-loqc ndiangx. Gorngv hnangv haaix dauh maaih nor, zornc jiem yietc duqv, zornc nyaanh yietc ziouc. Mv nyungc ndoih za'hnyungv ninh cingx daaih benx fuqv-loqc ndiangx, mbuo daaih mangc gaax. Da'yietv kang, ninh nyei ndoih, ndoih siqv. Siqv naaic hnangv Janx gorngv สีแดง เป็นสีแห่งความโชคดี nor wuov. Hnangv mbuo jiex hnyangx mbuo yietc nongc jauv-siqv, mbuo nyei lui-houx, mbuo nyei lui mbuo guaan, mbuo yietc guaan lui-guaan siqv hnangv naaic nor. Da'nyeic kang ninh nyei ndiangx, ninh nyei luangh, ninh nyei ndiangx, ninh nyei luangh hiaangx loc faaux hlang. Beiv hnangv gorngv mbuo maaih mienh muoz muoz-doic camv jienv mingh, hiaangx jienv mingh, maaih nyaanh camv jienv mingh hnangv naaic nor. Naaiv mbuo wetv faix wuov zungh ndaangc, ba'laqc nongc qaqv haic liuz ninh ndutv. Yietc zungh ninh maaih buo caax, aengx maaih caax nor mv gaengh wetv. Naaiv ninh ndutv. Naaiv yietc zungh hnangv oc. Mv deix buo norm naaiv yietc zungh hnangv. Ninh cuotv daaih buo caax hnangv nor. Ov hoz, yie wetv cuotv daaih. Nyungc ndoih naaiv ninh mbuo heuc ndoih mbienv nor, mbienv hinh mbienv deic nyei hlo gorx-daic aqv. Liuz nyungc ndoih naaiv ninh mbuo heuc ndoih mbienv siqv nor, zanc siqv nyei hnangv naaiv, zanc siqv nyei. Liuz mbuo nyanc ga'ndiev, mbuo nyanc ga'ndiev nqaanx gu'nguaaic naaiv, nzotv naaiv mbuo liouh zuangx. Gorngv hnangv mbuo zuangx, mbuo nongc ninh nyei biouv naaiv zuangx yietc duqv, liuz nongc ninh nyei nzotv naaiv zuangx yietc duqv. Mienh muoz muoz-doic mv dungx la'kuqv oc. Gorngv haaix dauh maaih ndoih nor, mbuo wetv daaih jiex siang-hnyangx naaiv mbuo dorh daaih zouv nyanc. Ninh mbuo gorngv jiex siang-hnyangx naaic nyanc ndoih butv zoih nor, mbuo lomh nzoih daaih butv zoih orqc. Liuz norm clip naaiv yie zoux dorng nzengc njiec mbuo naaiv. Mv dungx la'kuqv กดติดตาม jienv yie nyei ช่อง Iu-Mienh oc. Liuz haaix hnoi haaix zanc mbuo maaih ziangh hoc mbuo aengx daaih buangh gorngv waac nziaauc. Ih hnoi yie laengz zingh camv.